Magrosaryo tana po. King lagyo Kilagin ng ipampo ipampo ng ng anak anak ko ko ng ng Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen. Sasalpantaya ko King Diyos, simpang mayupayang tutu. Dinalang kimbanwat yato. At kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagliking upaya ng banal na Espiritu. May bait tsaka Santa Maria ang Birhen. Lina sa lalab ng upayang Poncio Pilato. Mi pako King Cruz, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete. King katlong aldo sinubli ang mebye. Pepaitas siya banwa makaluklok wananing Diyos ipang mayupayan tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti. Ban mo kung ka rin mabiyang pang mga mate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu. King Santa Iglesia Katolika. King pangasamak ding santo. King pangapatawad na ring mete. kasalanan. King pangasubira mering mete at king biye alanganga. Amen. Ipami at siyo kabanwa misambanying lagyo mo. Datang kaya kami yung kaariyan mo. May pamintuan ng loob mo kete sulip antibanwa. Inka kanan making aldo ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ang pong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anto yung pamamatawad mi karami kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawal gintok suno na ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karang sablang babay, noon niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karang sablang babay, noon niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginang Diyos at tsukeko. Noon ka karang sablang babay, noon niya pa naman, yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. At imoy sa jara ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman kinalanang gaya nasa. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami, San Jose, ipanalangin mo kami, San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami, San Roque, ipanalangin mo kami, San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami, San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami, Aligan ming Jesus, sing Maya Papastul, pakaluluwad mo kami. ing mumunang misteryos ni ligaya, ing pangasubli ng meebye Jesus, ipami at siyo kabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kami ing kaariyan mo, may pamintuan ng loob mo, kete sulip antibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ang pong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anto yung pamamatawad mi karami kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isawal kintok suno na ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Noon ka karang sablang babay, noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Noon ka karang sablang babay, noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Noon ka karang sablang babay, noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Noon ka karang sablang babay, noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Noon ka karang sablang babay, noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Noon ka karang sablang babay, noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Noon ka karang sablang babay, noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko.
Nuan ka karang sablang babay, nuan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung girang Diyos at tsukeko. Nuan ka karang sablang babay, nuan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung girang Diyos at tsukeko. Nuan ka karang sablang babay, nuan niya panamanin bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igba, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. At imoy sa jara ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman kinalanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. At iuli mo sa puligaya banwarin sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mga kailangan king kiyakang pakalulu. Birhen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Ming Jesus, Sing Maya Papastol, Pakaluluwan mo kami. Ing kadwang misteryos ning ligaya, impamaitas na banwang Hesu Kristo. Ipami at syuka banwa, misamban yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pabintuan ni loob mo kaya tisulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni. Amponin patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya pa'y Saul kintukso, no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, inggining Diyos at syukya ko. Huwan ka karing sablang babay at huwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi po kaking grasya, inggining Diyos at syukya ko. Huwan ka karing sablang babay at huwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, inggining Diyos at syukya ko. Huwan ka karing sablang babay at huwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, inggining Diyos at syukya ko. Huwan ka karing sablang babay at huwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, inggining Diyos at syukya ko. Huwan ka karing sablang babay at huwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, inggining Diyos at syukya ko. Huwan ka karing sablang babay at huwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, inggining Diyos at syukya ko. Huwan ka karing sablang babay at huwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, inggining Diyos at syukya ko. Huwan ka karing sablang babay at huwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, inggining Diyos at syukya ko. Huwan ka karing sablang babay at huwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, inggining Diyos at syukya ko. Huwan ka karing sablang babay at huwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoring sa jalan ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo sa puligaya banwarang sablang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mga kailangan king kaya kang pakalulu.
Birhen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Ming Jesus, Sing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ingkatlong misteryos nin ligaya. Impamanipaning banala Espiritu karing apostol at kang Maria. Ipami at kabanwa misambanying lagyo mo. Datang kaya kami ang kaaryan mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingal doy biya mo kaya kami kingal do ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami rin sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karay mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isaul kintokso no na ikabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginong Diyos at yuke ako. Noon ka karang sablang babae, nuwan niya pa naman imbongan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginong Diyos at yuke ako. Noon ka karang sablang babae, nuwan niya pa naman imbongan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginong Diyos at yuke ako. Noon ka karang sablang babae, nuwan niya pa naman imbongan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginong Diyos at yuke ako. Noon ka karang sablang babae, nuwan niya pa naman imbongan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginong Diyos at yuke ako. Noon ka karang sablang babae, nuwan niya pa naman imbongan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginong Diyos at yuke ako. Noon ka karang sablang babae, nuwan niya pa naman imbongan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginong Diyos at yuke ako. Noon ka karang sablang babae, nuwan niya pa naman imbongan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginong Diyos at yuke ako. Noon ka karang sablang babae, nuwan niya pa naman imbongan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginong Diyos at yuke ako. Noon ka karang sablang babae, nuwan niya pa naman imbongan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginong Diyos at yuke ako. Noon ka karang sablang babae, nuwan niya pa naman imbongan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman kinalanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Hiligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo sa puligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Ming Jesus, Sing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ingkapat misteryos ning ligaya. Impamayuli na banwa ding anghel kang Birhen Maria at kaladwa at katawan. Ibpami at kabanwa, misamban yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi kingal dol doy, biya mo kaya kami kingal dongeni. Ang ponim patawad mo kaya kami ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi ka ring mikasala kaya kami. Mangaya mo kaya pa isaul kintukso na ikabos mo kami kinsablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsuke ako. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsuke ako.
Nuwan ka rin sa blang babae at nuwan niya pa naman bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsike ko. Nuwan ka rin sa blang babae at nuwan niya pa naman bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsike ko. Nuwan ka rin sa blang babae at nuwan niya pa naman bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsike ko. Nuwan ka rin sa blang babae at nuwan niya pa naman bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsike ko. Nuwan ka rin sa blang babae at nuwan niya pa naman bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsike ko. Nuwan ka rin sa blang babae at nuwan niya pa naman bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsike ko. Nuwan ka rin sa blang babae at nuwan niya pa naman bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsike ko. Nuwan ka rin sa blang babae at nuwan niya pa naman bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsike ko. Nuwan ka rin sa blang babae at nuwan niya pa naman bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Anti mo rin sa dyan ang ligay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alang gaya nasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. At iuli mo sa puligaya banwan sa blang kaladwa. Lalong-lalo na rin ang mangailangan king kaya kang pakalulu. Bilhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan mi Jesus, sing Maya Papastul, Pakaluluan mo kami. ing kalimang misteryos ning ligaya, impang korona na banwan Birhen Maria, anting reyna ning banwat yato, ibpami at syuka banwa misamban yung lagyo mo, datang kaya kami ing kaariyan mo, mi pamintuan ning lub mo kaya tisulip anti banwa. Ingka kanan mi king aldoy, biya mo kaya kami king aldo ni. Ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karay mi kasala kaya kami. Mga ami mo kaya pa isawal kintokso no na ikabus mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ko. Noon ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ko. Noon ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ko. Noon ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ko. Noon ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ko. Noon ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukya ko. Noon ka rin sa blang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan.
Ngeniat king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karang sablang babae, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karang sablang babae, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karang sablang babae, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karang sablang babae, nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeniat king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. At timoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngeniat kapilan man, manggaman kinalanang gayanasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sa ligaya banwa rin sablang kaladwa. Lalong-lalo na ret ang mangailangan king kaya kang pakalulu. Berhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Haligan Mingasus, Sing Maya Papastol, Pakaluluwad mo kami. Antipono. Lalam na puing kaya kang kayampunan. Bagsakdal kay magkanlong. O kasantusan-tusan o induning Diyos. Emo sana po pisauling aklis mo kaya ka. King kakulangan mi. Nunebag kus mo kayong ikabos king sablang panganib. O maligayat kanwanan na birhen. ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa ngayong tuliran at nabangnan impengako ng Heso Kristong ginumi. Bapo Reyna, Bapo Reyna, indong mapamakalulu, biyang pong yumo, mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwa na anak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralong kay mga tatangis, keniking ka rin ng luwa. Nga mo nawari, patulunan mi, baligdan mo kami karing matama mapamakalulu, ampon na mapupus na yung pangalakom keti sulip. Ipakit me kaya kami, Jesus, imbungan ng masampat ng atyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Maria ang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa ngayong tuliran at nabang ng impengako ng Heso Kristong ginumi. Manalangin tamo, Diyos may malugod, ampat nim bugtong mga anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blasling biyalang angga. Datan mo sa puking paulining kasantusan na rosaryo ng Birhen Maria. Apakirasan min daptan ing kalamnan. At Layon mi nga kamtan ing pangakuro. Kingulo na ng mga Heso Kristong ginumi yanasa. Kinagyo ng igpampo ng anak ang po ng Espiritu Santo. Amen. Magnobena tana po. Indungalang musing ke kakedaralung banadwan muking Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria.
kalangitan at ding sablang bansa, diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King Legiunig pamponing anak amponing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimo nga anak na ning na induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan tayo at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ninyo tama tampang anak, adwan tapa mo yung pakalulot kapatawaranan ng Diyos. Kung makalulungig pa, tinubod mo yung dibinong anak mo, bangat busana kami, kapamilataning kamatayan na, at pangasubling mebi, at bandi na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kami ng anak mo, bang may kakalugod kami kang Kristo. E mo may katapilan, hingmilabas sa panahon, kailing man meeting matas dangalan. May kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan ta ka. Makalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak, king kasalanan mi. Adwan ming pakaluluan mo kami, bibibiyake sana kapilanman, antimong tunay mong anak at tapat. Maryang alang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pa maglalang, magdalang ta, gumpelaban king maro, ampon pa manat bus, king ketawan, damdaman mo sa naing kekeng dalong, lawen may ting yatong tilpakan mo, iyachat mo, gamat mo ke kamingan, Mayang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, iking pakaluluan, panwalo mo, kesa induming malam, sapan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sa naing kekeng dalong, lawen meeting, yatong tilpakan mo, iyachat mong, gamat mo ke kamingan, Maryang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena, pakamala na induning alang hanggang saup, manibat king krus, Jesus binye nakake kami, ban maging indumi. Ikaing maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indo. Malugod mo keng balikdan ikaming kekang anak, ngening adwan mi ing kekang saup king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang atyo kapaketi king yato kaluguran na indo, biriyan mong dinaki kaking kasakitan ning kekang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod ng igpaning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian ang giyang emo atalus. Ikamiman atin king krus ampon kapagsubukan. Paminsan-minsan may bugna king isaldak ning akabibabatan.
lusok ming pakamalan na Hindu, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mo kaya kami king alangpat na, ing lugod ning Dios kaya kami, king pakibatanongan ding panalangin mi, king bagay anong makanano lang lusok, makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami yung krus, antimo yung dibinong anak mo. Saupan mo king makatalos, king ninumang dara king krus ng Kristo, alang salayng dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Lusok ka pa kamalan na Hindu, nangisipan mi laring king pigagap, mo pabusta ning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang atsuketi makipagnobena. Pagamuha mo mikya ka kekeng Hindu, ing saupan mo kami, sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampon magingalu. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo, at dingalang kapanintunan. Pamatunan mo laring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos detang hanggang di napastangan kaya. Lusok pa kamalan na Hindu, saupan mo kaming manginlag king kasalanan, ami kakawani kaya kami king igpangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mitmong kapanaligan kaya ka, bibiliming sarili mi, lalamning manto ning mapanlualo mong Hindu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Yanasa. Panalangin para king pibale-bale. Indumi nga lang hanggang sao, pinilira ka reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la rin kekeng pamilya, king malusok mong lugod, Indu. Mananong na sana ngin sakramento ning kasal, buklara na lang matalik, ding may asawa. Bang kanita manatili lang tapat, king metong at metong kapilan man. At mikalugod la, antimono makananong lugod ng Kristo, king banal a kapulungan. Bendisyonan mo laring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apeni bala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ning alimbawa na ning tunay biyak Kristiyano. Sopan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot, king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, ban luguran dalat igalang, ampong pamintuan, ting karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kayanakan ngini. Dinan mo kengan masabal, king dapat ming dikilan, banggawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ning kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale. Anti mo yung sarili yung pibale-bale, karing Nazaret. Ikain kaya kaming uliran, sopan mo kami, bandagol aldoldo, hinto neming lugod at king Diyos, at karing paraming tao, bang kanito, ing katuliran, ampon kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya duwanan king Indo ning alang hanggang saw, Santa Maria, Panalangin mo kami, Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan, panalangin mo kami, kay king Indo ning alang hanggang saw, panalangin mo kami, ikeng makasalanan mamasa kami kaya ka. malugodayin do, sopan mo kami. Ban mikatmon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban aldoldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoy ka. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob antimoy kaya kang anak Jesus. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating naning pamikaaluguran mi king Diyos kabang kaba pauli naning kasalanan ay emisinishyan. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulunat kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban atalos mi king Diyos magsalitaya kaya kami karing mga palyari king Diemi Aldoldo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban Aldoldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan lalong lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban atalos ming ulaganing pamanyamba king Diyos abeyabe king Eucharistia. Malugodayin do, sopan mo kami.
Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas a pamakinabang. Malugodayin do, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan mi, antimong santungan ng Espiritu Santo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban apakilalaming dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra, making mitmong sipagan at kalawsan na loob. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban patawaran mila, manibat karing puso, miratang linapastangan kaya kami. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban akilalaming dewa kanan ning pamandulap, king kasarili ming kapakanan, ning atin namang mapaperwisyo karing aliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid, apami palaganap king pibanjanan niting yato. Malugodayin do, sopan mo kami. Banidake milaring aliwa, king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malugodayin do, sopan mo kami. Bantanggapan mi king katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apaman nyo. Malugodayin do, sopan mo kami. Baning banalay espiritu, tarianet pasik ng ani Santo Papa Francisco at ding obispo, ang ponding pari, lalong-lalo na yamong may. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyones, king pamagpari at biya religyoso. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban adala miya, ing belwan at lugod kang Kristo, karatang ipamakibalo kayo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king nano mga tutuklasan dat apapalto, kaya panding tao, balo ming kilalanan kinging Diyos yang makiupaya, kaya kami ampon ka rin sabla. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming langub king kayarianing igpang at syubanwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban kanita mate kami at syuking kapayapan at pamagkikasundo kang Kristo, ampon ka rin paraming tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan, daring pakamalan mi king biye. Pauli na ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugodayin do, sopan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ngini po tahimik tamong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banala Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan na balayan ng Diyos. Manano na sanang may payabot ngan kaya kami, hingalang gamong sao. Gino, binye may Maria, kaya kami ban maging induming makatalagang sumaup, kaya kami king balang penandit. Ibiye mo kaya kami, ing grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Yanasa. Induning Diyos, Induning Diyos, nanumoy nga duan mo. Aliwahing bandining yato, yaning tulang ko, kupaso. Induning Diyos, Induning Diyos, oy ning imbut ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos, Induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit me inganak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, Induning Diyos, oy ningadwan ko. Nung miras na sa intawli kong oras, agad may pakit kako.
Panalangin a kapasalamatan. Ginong Heso Kristo, tunay at king kasanto-santosan na Eucharistia, sa sambanda ka. Metulayng igpa, king iya ampon ikami kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na yung sabla king sarili na. Ipagkalub mo kaya kami, ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ming ningigpa para kaya kami. Lahus ke, sana lub magsalbat ka rin kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ing ang langanggang igpa, para king kalam ning biye. Lelanganing sablang makapagmulalang bagay keting yato para kaya kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan da, daguling lugod mo para kaya kami. Baboning sabla, pasalamatan miya ing igpa, ing tinubod na kakaya kami bilang pe kamaragul diling tandaning kayang lugod. Banikabos na kami at inganggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da kaginu ing binyeme kaya kaming mismong indo mo, ban maging indo miyang alanganggang saw. Manano na sanang ding dakalakalam at inggap mi ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragul akapanaligan king malugod ng pakalulo ng Diyos. Ampon king alangangga ng saw, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapilanman ing banal ng kaburian ng Diyos at manatili ke sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa anak at Espiritu Santo, miyabiyeng dangalan, ligaya, kapasalamatan, ang gaking alanangga. Yanasa, panalangin para karing masakit. Ginong Yesu Kristo, piya ko mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bang ipakit mong masala kaya kami, yung laganing kehinan at kapibabatan ng tao. Malugod mong pakiramdaman, ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo hindi deta sanang hanggang ating kapanamdaman, paunaning sakit, akilala raking makabilang lakaring nepili, ausan mong nuhan. Sopan mo lang makatalus, king kayabian mo lang king kiyakang kasakitan, para king pangkabos, ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebya ning bugtong mong anak. Depat moing pamanatbus king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi, iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandagol alang likat ing bunga ning dapat mong pamangabos kapamilatan ng Kristong ginumi. Yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for sinners, now and at the hour of our death. Amen. Magnobena tana po para king karing meangon na biye. Pamuklat antifona. I Jesus nga na, ako yung pangasubling miye at ing biye, ninumang mabibye at maniwala ka na ako, eya mate kapilanman. At ninumang mete at sinalpantaya ka na ako, pasublian king miye, king taulingaldo. King mipnong kasalpantayanan, king ginong Jesus, karintamo panalig ing katang dapat kasalpantayanan, aking ding minunang memon ke katamu, pasablyanong miening ginu. Panalangin aldo-aldo para karing meangon na biye. Oig paming miglalang, pigkalob mo ke kamingan lelangan mo, ing yubo ning mabibye ba ni dake mo ing ke kang tula. Antining tatamasan mi iting ligaya, kaya kami nomang gaganakan, ding minuna na kaya kami, aking ulining lasat kamatayan ning kaya kang anak,
Ing ginuming Yesu Kristo, simbot na ing kamatayan, at petad na ing kailang kapanayan, sumagid na niting biye ketiking yato. Kaniting matampang kasalpantayanan, gaganakan mila at panalangin ding hanggang pakamalan ming mayango na biye, lalo na detang pamiras king kaganapan ning ligaya, at lubos akatahimikan aking uli ring kasalanan da, panyawad milang pakalolo. Manano na sa ngiting pamagnobena mi, pamanyapat mayap at pamagsakripisyo, matanggap lang timong dalise ayin para king pangkabos ding kekeng mayangubye. O Diyos ning pakalolo, lingusan mo sana retang kaladwang magdusa, detang kasisiin yang mabiela pa karing kakulangan da. Paniga pumike kain tanggapan mo sanang mit mong kapatawaran at hanggang kapayapan, ipagkalub mo na sa karela, Ginoo. At ikayong banala santos at santas ning banwa, ipanalangin niyo kami ikeng makipagkalpa ketiking yato. Baluming malapit ko kingig pa at atyo na kayo kaya. Kasaupan ipagkalub yu sa karing malukang kaladwa, ban kapasnawan kamtanda. Ding pami sa makding hanggang santos, siya sanang maging santunganing maglayagay iglesia, ang gaking dasnan mi ngalang hanggang karinaning banwa, kapurian at kaligayan keka. Oig pa, kambening banalay espiritu, at kagum na muna man ning ginuming Yesu Kristong minyubliking bielang kapupusan, manggaman king alanangga. Amen. Amen. Kaya duwanan pakalulu ka rin miyango na biye. Dakala pang mangailan ka rin panalangin tamot daon kaniting nobena. Idwang tala rin kaya katang panalangin king pakalulo ning Ginoo. Karing balang kaya duwanan nga tang manalangin. Ginuy ka bus mo rin kapatad ming miyango na biye. Ginuy ka, bus mo rin kapatid ming mga ngabi. Para ka rin hanggang miyembro ning pamilya ming minunana. Ding kamag-anak mi, ding pakamalan mi at meging dake ning biye mi. Panalangin milake ka, Ginoo. Ginuy ka, bus mo rin kapatid ming mga ngabi. Para ka rin hanggang sinaup at pikautang nan ming lub amete na. Ding meging talaturumi patnube. Inspirasyon king biye at lalo na retang migdaon biye para kaya kami. Panalangin milake ka, Ginoo. Ginuy ka, bus mo rin kapatid ming mga ngabi. Para ka rin hanggang meni muna kaya kami detang miyukit king kasalukuyan mi at paintungulan. Ding meni muna kaya kami king Santa Iglesia o king gobyerno, ipanalangin milake ka, Ginoo. Ginuy ka, bus mo rin kapatid ming mga ngabi. Para ka rin hanggang kalulong kaladwa, detang biktimaning kailang ustisya at karahasan, panalangin milake ka, Ginoo. Ginuy ka, bus mo rin kapatid ming mga ngabi. Para ka rin miyang ubiye ulining makabang sakit, kapalyarian king aksidente at miyayaliwang kalamidad, lalo na rin meging biktimaning pinatubo at lahar, panalangin milake ka, Ginoo. Ginuy ka, bus mo rin kapatid ming mga ngabi. Para ka rin hanggang mete ulining kasakimaning tao, detang petera mismo ning kalupang tao, detang inabusaro katawan at droga, ding anak kayeman bitasang mibait, ulining abortion, panalangin milake ka, o Ginoo. Ginuy ka, bus mo rin kapatid ming mga ngabi. Para ka ring mete eman me balo, ding me wala apanin tunanda pa dapot mete na. Detang kaladwang luyong-luyo na yalang kapaindatunan, detang migpatiwakal at detang mete ay me nakit ulaga kimbiera. Panalangin milake ka, o Ginoo. Ginuy ka, bus mo rin kapatid ming mga ngabi. Para ka rin hanggang kalulong kaladwa, detang alanang makaganakakarela at kaniting pinandit, king katahimikan panalangin, talaring buritang ipanalangin. Panalangin milake ka, o Ginoo. Ginuy ka, bus mo rin kapatid ming mga ngabi. Pangadyan tayo po yung Oratio Imperata. Uma pa makalulu ang pong mapagmalasakit tayo pami. Lalapit kami kaya kaniting masipit a pamangailangan mi.
Adwan mi keka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at meka matena karing dakala tao. Adwan mingeni keka ingbalikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kaming makaulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula rin taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi ring pekapun ming pambansa at lokal. Ban mamili at salilamo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at tinggawan dayti makasalikot at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya kim bansami. Ipanalangin mi ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi laret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang ang hanggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at bang makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tarian na kami king pamagbayong lob at kabanalan. Itiyadwan mi king kapamalitan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na indo ni Diyos. Mo sana ipisawili ng aklis mi keko, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos kin sablang panganib, o maligaya at kanuanan na birhen. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami.
Maya pagat panapon po karing sabla. Idawon tayo po yung kaya katamong banalamisa para king kapasalamatan na ning balayanan ning Maya Papastol. Antimurin para king kapasalamatan Darisita Celis, Erwin Dizon, Dolly Kanda, Mr. and Mrs. James Ronquillo, Cambeda Puring Karelang Pamilya. Para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Roniel Angelica Muñoz, Jennifer Martinez, Mr. Antonio Borlat, Cambeda Puring Karelang Pamilya. Kapasalamatan mo rin para king Aldodang Kebaitan di Rubirosa Rodriguez, Mila Beroy at Jesus Galura. Iulino sana king kayarian ng maligay ding kapatad tamong mayango na biye, lalong-lalo na para king 40 days ng Evelyn, para king Kaladwada de Leonor, Noli Sr., Edwin, Clarinda, Alvin, Francisco, Feliciano, Ursula, Emiliano, Raimundo, Luz, Benjamin, Augusto, Jose, Vicente, Jesus, Abelardo, Aurora, Ariel, Patrick, Nicomedes, Perla, Jose, Ines, Diosdado, Nenita, Amelito, Martina, Modesto Jr., Rustico, Roldan, Virginia, Juan, Pio Quinto, Valentina, Rosalia, Abelardo, Dominga, Francisco, Gloria, Rogelio, Lydia, Richard, Armando, Zoilo, Ernesto, Dominga, Lorenzo, Juanita, Segundina, Javier, at ding Sablang Kaladwa. Antifona para king pamagmula. O Diyos, kilubning banal mong templo, kaya kaming pibule-bulayan ing maragul alugod mo. No karin man pupurianda karing tao, at pakibalwan king mabilog ayato, mit mong katuliran ing pamanibala mo. King lagyoning ipam, poring anak, ang poring Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At kaya ka, antimurin, kapatid, sundo tayong kaya katamong debosyon para king Indong Birhen Maria, king Bulaning Santo Rosario, at makanyan mo rin, king kaya katang panalangin, para karing maldang kaladwa, lakwas na retang malapit kaya katamo, at ding panalangin ng mabilog a parokya, kareting alaalay. Batangan po yaning maging karapat-dapat, sisyan talapa mo at panyawad talang kapatawaran dig sa blatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Angeles Ampon Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa ng katamo at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alananga. Amen. Ginu pakalulu, Gino pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. Oy pami mayupaya, king pami pasublimong biye, king kekang anak, ing kamatayan deyit ne ing bayong biye, ing pamaylasang pibatana, minye bayong kapanayan, king yatong mebaldog, king kasalanan. Ipaintulot mong kapilanman, nake alinlang ning kasalanan, karing alang laman na pangako ning lilipas sa tula,
gawan mo keng parating makayagom keka, ban mi pabanalaning tulami at munyebye ing lugod mi. Itingan po aduan mi king kapamilataning ginuming Kristo ng anak mo, ang mabibiyet magari kambe mo at ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadios manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Kinganti kanyan muna mamparalan, daratang iya ing espiritu, bansaw pa nakatamo. Uling tao tamong mayna. Uling tamo manbalo, nung makanano tamong sukat manalangin. Dapot ing espiritu, iya mismo ing magparalampu, arapanan ng Diyos para kaya katamo. Ing Diyos ang manakit, ang ganaking kabubusala na ning puso ning tao, balo na ingatsu kim pilubluba na ning espiritu. Uling ing espiritu, iya ing magparalampu, king harapan na ning Diyos, alang-alang king kayang balen, at tagpang king kaburiana. Balo tamo king karing sablambage, ing Diyos darapatiya, para king ikakayap daring malugod kaya. Dinginaus na't pinili, agpangking kayang parasan. Ilaretan kayang pinili, manibat pa kanitang minuna, at telaga ng maging tunay ng kawangis, ning kayang anak. Baning kayang anak, yang maging panganera, ding dakal amika kapatad. Inaus na la ni Diyos, detan telaga na, para kaniti, at pepabanala na la naman, ding kayang inaus. At de kaya na, king kayang kaligayan. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat. Ing sablang kapanayan ko o Ginoo, tsuking malugod mong ganaka. Ing sablang kapanayan ko, O Ginoo, tsuking malugod mong ganaka. Lawan mo ko at pakibatan, o Ginoo at Diyos ko. Ibalik mo, may wala kong sikanan, baning kamatayan e ako takman. Magkang kakong kasalang kayang sabyan, ikwa kaya muring deyigan, at ikatulan na pa ing kanakong kasiran. Ing sablang kapanayan ko, O Ginoo, tsuking malugod mong ganaka. Ako, Ginoo, manalig ko, kingalang kupas alugod mo. Matula ko, uling iligtas mo ko. Dalit ko keka, O Ginoo, ulining mayap, adapat mo kanako. Ing sablang kapanayan ko, O Ginoo, tsuking malugod mong ganaka, parangalantaya po ing mayap abalita. Aleluya, aleluya. Ipa, ginuning banwat labuad, pasalamatan da ka, uling pepakilala mo, karing tawong musmus, ding misteryo, ning kayarian. Aleluya. Igenu manatili kaya kayo, At keka antimurin. pamamasa king maya pabalita, agpag kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginoo. Sindo ng Jesus ing pamaglakbena, tuturuya ka ring balen at baryong daralana ng papunta Jerusalem. At igmetong akinot ang keya, Gino, di takla mo ring miligtas, pekibat ng Jesus. Pagpilitan yung milub, king makipot, apasbul. Sabyan ko kaya kayo, dakala ring bisang lungub at tela milub. Kabutsera nening manibala, king pibale-bale, bibata kayong makatalakad, king luwal. At katok na kong katok. Sabyan nyo, Ginu, paluban nyo kami. Ipakibat na kaya kayo, era ko balo penibatan. At sabyan nyo, kaya sulo mo kaming mengan at minom at tinuruka karing balenmi. At sabyan ng pasibayo kaya kayo, kaya ko balo ng nuko tao.
Dumayo ko kanakoy kong sablang mga rok, adapat. Tumangis kayo at mitigisaipan kabudakit yung atiluking kayarianing Diyos di Abraham, Isaac at Jacob at ding sablang propeta. At iko naman, mitabi kayo. At datang laring taong iba't king aslagan at king albugan, king amyanan at king mauli, at lukluk laking lames sa king kayarianing Diyos. Kanita ring makatauli ngeni, miyunala. At ding makaunang ngeni, mitaulila. Kapatad, ding mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya panapon po kay kayungan, Maya pagat panapon mo naman po. ngeni pong panahon ning pandemya, o tambisa kang lugob ka rin miyayaliwang establishments, miyayaliwala po, patakaran. Anya binengkay, mubalo nung naning sukat mong daptan. Anya pong pinanpapabula na siguring milabas, may ngasal ko po kay ni King Tagaytay, metong kareng pangunakan, at kay ba't mirasan kay paugtuan, na kay minta kay reception, anyang mga na kami, haro, kaliwala pata karandeng banda ka rin. Kakutang-kutang na, face mask, sir. Kabit face mask. Face shield, sir. Nga na. Kabit face shield, nepo. Mapnamoy ni nga be akong pangunakan metong vaccination card. Aro, Diyos ko, kalkal, vaccination card. Binyemiya pa yung vaccination card, mi kaya nepo, ng pangabakuna mi. Od bandan tawli, ning pangunakan ko pelu bandan eh. Yaku, sebatanan na ako naman. Nga na, ilang taon na ho kayo? Anya pong mumuna may tulak we. Balaku ay isip na bagets ko pa. Anak ko pa, nepo, bigla kaya gigiting sarili ko, maputi ko nga nabuwak. Tampalingang kiyatay. Niya nga ako, puta wala na, senior ko, nepo. Miyaliwa, karakal na po pehengutang, bayo na ako, pepaluban, nepo. Kaluguran kong kapatad, makanyang pamaglub ka rin miyayaliwang pasbol. Lalo na po ngayon panahon ng pandemya, pahirapan, ngarapin din nga liwa. Lakwas na, nung medyo kukulang ka, metong karetang requirements na ng IATF. At yung kapinsanang gana-gana, o ng senior na kaman, o ng minor na kaman, pa mo rin milub. O kaya magkulang kang metong kareta, yung misa na tinakmang karanasan, ala kong face shield, lugog ko kareng metong kareng mall, keti, nepo. O nang kaibat kong migmisay te, gat panapon bulawon, kaya ni King Barrio, tinaglus ke ka rin. Aro, yung kalub ko, sa bata na ako ng gwardya nga na face shield po. Maka face shield ko niya, itita mo pong kapit night, ang maralas yung akakit sa sulod ko. Hindi ho pwede yan, kailangan buo nga na. Aro, Diyos ko, linwal ke pa mo, memantun ke pa mo, memantun. No, ka manakit face shield, kita makapadurot ka rin, kita pambandang Mexico ka rin ke pa pumiras. Kadas miking SM, manyaran eh. Bilub ka pa. Nakabilub nepo. Kaluguran kong kapatad, kening ebanghelyong timdam tamong nga naning mas kupya ing pasbol. Pero naburing sabyan, kabilub. Mas kupya, pero naburing sabyan, alanang milub. Bilub ka pa mo rin, nga ita dapat pagkapilitan mo nga napin kening ebanghelyo. Nung makananong itamong yaning kasalukuyan, pagkapilitan tamong sumeko tamo, kompleto ka. Face mask, face shield, pati na yung vaccination card, pati na po rin IDs tamo, agad-agad. Kaya katamo la pong ready, lalo na nung papunta ka ang ilesan yung panahon na maselan pa if you're not a non-resident. Era ka po paluban ne po. Miyaliwa na bang kanita milub ka mo. Kening ebanghelyo, nang sumabi ng Gino, kailangan may ngari mong sasabyan na kompleto ka, requirements. Uling nungali nga na, ka, milub. Ang gabukit ang may ngari niyang kesaran kong SM, kasakit po yung kasasaran. Potang kesaran, kaya pinitang at ikaburi salwan mo ne asali, at ikaburi pakikitan mo ne pakikitan, uling milub. Kaluguran kong kapatad, kening ebanghelyo nga naning Gino,
So ngayon kami lob, mga leong ka, manangis ka, at kaybat mitigis ka, ipan, kasakit na kasakit, ngayon milolob. Kasi that is not meant for you, kaken kilwal. Dapat keni ka, kilub, uling keni manawa, at keni Abraham, at Isaac, at Jacob, at indulang ning Ginoo makasadyane, para kay katamungan. Anyapin, oy ning panagkat na ni nga pong Ginoo kay katamo. Aranasan nyo na naman po siguro itang ning kay meko ka, kay ba't kabalik mo? Hantay susi ko nga mo. Eka bilub. Kasakit na nitang eka bilub. Pero, ing metong mong malating bagay, yamong peka importante. Susi, nepo. Ing ginuaw sandepong the master of the kingdom and the master of all. Wala mo yung master key, tamo. Yang kaya katamong daralan, king biye, yang peka susi na, bangkanita nuya manantikas kup, ing daralanan, bilub ka. Nuya manantikas kup, ing kaya katamo pong pasbul, milabas ka. Oy ning panalangin tamo mo naman para karing kapatadtang mayango na biye. Mekat, kikapabila tanda, dening pamagsakripisyo tanga reni, dening kaya katamo pong pamanalangin para karela, at ing kaya katamong pamagmisal doldo para karela, pasalamatan da kayong makyagong kaniting misa pati na po kay katamong live stream muling nganapin pong Padre Pio. Kailangan limasan tayo lagar ing purgatorio. Bangkanita miraslangan ka rin king kayarian banwa. At ini ing kay katamong susi, the master key, the Lord Jesus Himself. Pota pong yan daralan tamo king biye tamo, kanita tamo lakwas. Daralan ing ganaganang requirements para milugtamo. Nung atin mangkulang pa, karening kapatadang mayango biye, sana akat muan tamo kapamilatan da ring panalangin, ding sakripisyo, dening misang darahon tamo para karela. Amen. O Diyos sa mapaglunos, balikdan mo sanang mamulub ding sablamong anak at palablaban mo karing pusura, ingapi ning kekang dibinong lugod. Natangan pong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing pamuntok ning Santa Iglesia, ayat addo sanang milub king makipot a pasbul, ding taong mi pagkatiwala karela. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing pamuntok ning kayakatang bansa, tratusan do sanang mayap, ding taong karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing sa anak, igalang do sana ring karelang pengari, pang mi pakayaplat kumababi, kitiking yato. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing pengari, ero sana anting tutulak lumaban karela, ring anak da, paul na ning labis sa kagipitan. Nune, sesendala king disiplina at aral ning Ginoo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Tanggapan na saning Diyos, ing kapasalamatan tamo, yulino sana king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong mayango na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngini po adwan tamo, ing sarilitang kapagnasan. O Diyos, sa mayupayang tutu, tinubod me, ing pakamalan mong anak, ban maging kalupa mi, subali mo king pamikasala. Ipaintulot mo nga tukyan mi, ing mabierang alimbawa at ing dibino ng turo, ayat siyo king ebanghelyo, baming akwang miluk, king makipot ng pasbol, ning kekang kayarian. Itingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Mipuri ka Ginong Dios, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ming tinape yang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipurihing Diyos kapilanman. Mipuri ka Ginong Dios, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ming alakay ang pangmikeka, alakay bat king ubas at pipagalaning tao para keka magawang inuman ning kaladwa. Mipurihing Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatid, bandating kay katamong daon matanggapla arapaning Dios simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning Ginoy ting daon karinggamat mo, king ikapuri ti kaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, oy pamimiglalang ipaintulot mong iting daon king ikaligaya ning kekang lagyo, padalisaya na kami at idalang mas malapit king biela nangga. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo. At kaya ka antimurin, Yatnayo rempusuyo. makayat nano king Gino. Pasalamatan tayong Ginoo ha Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa Dios kingalananggat lubos mayupaya. Lelangan ming meto yato ake kang babayo at parangalan kapamilataning kaluguran mong anak. Inya karampatan ming puryan dakat pasalamatan ding balayan na kekang binukod at ding banal na parating kekang kayantabe. Ulinita ka bering sablang koro ring anghel ka rin banwa daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe kingalang tuknang dang pamamye kapuryan kekay niya ngamingan sasabi. Banal, banal, banal yung Gino, Diyos ang mayupaya. Mipnuying banwa ting yato king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratan king lagyo ning Gino. O sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pag para lampumi, pabanalan mo sa retingayin king ambon ning espiritu mo ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan yat manyaman king lub ng tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na ka pirasone at binyene karingke ang disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye iting kanakong katawan amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karing alagad na nga na, kuananye, at minom kayo kaniti, ikayungan. Uling iting kalis ning kanakong daya,
ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayut para karindakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Ikristo meteya, Ikristo sinubliyang mebye, Ikristo datang yung pasibayo king kawakasaning panahon. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye, daraon miya keka o ginuing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon na kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod. Muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino yung kekeng Orsobispo, Pasiano yung Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman din kapatid ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miye at ding sablang meyango na biye. Ngani po kapatid, gingmit mong katahimikan kaya katamo lang ganakan at ipanalangin ding sablang meyango na biye lakwas na netang malapit kaya katamo at dening kaladwang panalangin na ning mabilog tang parokya. Adwan mi po o ginuing tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biye alananga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ingmal ng esposo. Ring nuana apostoles at ding sablang santos ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ng Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Ngani po, king mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustamo, king panalangin at tiro na ninggino. Igpami ayat banwa, misamba niya yung lagyo mo. Datan kaya kami ing kayarian mo, ipaminto ning lub mo keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangaya mo kay Saul king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ding kay kang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi ang nuana paninasan, at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni, sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, dunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia. At agpagking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Bakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan.
Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, ang milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, ang milalakoking kasalanan ning yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Niyo'y kordero ng Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ng yato, nuwan na rin may yaos, king apuna ng kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat igkas may nga mano mo, kumayap na ako. Ang katawad at daya ng Kristo, ingata na katasana, hangga king biyela nangga. Amen. In katawa ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatad ming at suking karelang pibale-bale, na may katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king at suka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot, paulin na ningening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawaring at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko kaya ka. Emo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko kaya ka. Amen. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo, talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria. Kaya ka, ing Diyos, penibala na ing anak ng bugtong. Kaya ka, ing Maria, binili na ing kapanaligana. Kambe mo, i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuan na Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kangigpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Antifona, lumapit ko kanako, ikong sablang mapagal at mibabayatnan king kong pupusanan. At ako, dinanda kong kapainawan, nga naning Ginoo.
Panalangin tamo. Hoy paming malugod, kapilan man sana, eke magkulang king pamamuri mi keka, para king kaganapan ning biye, ating kaligtasan, ay pagkalup mo kaya kami, kaniting Eucharistia. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pakamalan kong kapatad, makatipon tamo kaniting banalamisa, bani panalangin ding kaluguran tamong mayang unabye, at ding kaladwang dinauna ning parokya na ning Maya Papastol kareting alaalay. Dinalakit na laybat king biye ket isulip papunta king pamakyagum karing lupon daring banal. Tayrano sana ning Ginong Maya Papastol king bayo at alananggang biye. Kapamilatan na niting debosyon, luminis no sanat mayos lakaring karelang kamalyan. Manalangin tamo baning mayupayang Diyos, tanggapan nala, king maligaya ng kayarian, kambering sablang banal ning banwa. Karing balang panalangin ning pakibat yu po, ipanalangin yu la. Ipanalangin niyo la. Banala Maria, induning Diyos. Ipanalangin niyo la. San Miguel, Panalangin niyo la. Banala Angeles ning Diyos. Panalangin niyo la. San Juan Talapaminyag, Panalangin niyo la. San Jose, Panalangin niyo la. San Pedro at San Pablo, Panalangin niyo la. San Andres, Panalangin niyo la. San Esteban, Panalangin niyo la. Santa Ana, Panalangin niyo la. Santa Gertrudes, Panalangin niyo la. San Nicolas ning Tolentino, Panalangin niyo la. San Lorenzo Ruiz, Panalangin niyo la. San Pedro Calungsod, Panalangin niyo la. San Fernando, Panalangin niyo la. Beato Pedro Zuniga, Panalangin niyo la. ikayong sablang banal na babayit lalaki, Panalangin niyo la. ing pakibat yu po, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kristo, patawaran mo la ring kamalyanda. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kristo, tandanan mo ing mayap ade patanda. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kristo, tanggapan mo la king biye alananga. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Kristo, pamatulan mo la ring magpaldas. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, pakalulu. Ginoo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginoo, pakalulu. Ginoo, pakalulu. Ginukaring kekeng miyang ubye, kapayapan kekasang ibye, akekeng liguran, ketiking yatu, king kamatayan kekano acu. Akekeng liguran, ketiking yatu, king kamatayan kekano acu. Ginu para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu para karela, kapayapan kekeng aduan. Ipagkalog mo yung alananggang kapainawan karela o Ginu, At ingala hanggang sala sunlag sa karela. ipainawan o sa king kapayapan. Amen. King kaladwaring sablang tapat ame kuna, king kapamilataning pakaluluning Diyos, ipainawan o sa king kapayapan. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo, At kaya ka, antimurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia kilagyo ng ipampo ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaone, umetana king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pasisilim po kaya kongan, Maya, pasisilim mo naman po.